Teman, Bang, teman, teman, silahkan dan klik klik tombol bot subscribe. tap Tolong, lan Fatan udah anak bayi, balita. jangan dan lupa like, non komen juga ya. Ini kamar. Ini kamar. Ini yang naik dulu. Oh, yang ini ya. Nggak bangun. Naik kita bisa ini ya. Nah, bagu. Oh, buku. Biar pileknya biar plong. berani Mas Hatan ya. Hatan sih kok berani ya. Jadi tinggal kerja nih. Dulu belum bangun Mbak, terus belum satu tahun. Kemarin belum satu tahun.
tutup. Jam berapa tutupnya, Mbak? Tutupnya maksimal jam 7. Kalau misalkan ada reservasi, pokoknya nggak lebih dari jam 5 masih Oke. lanjut. Kalau aku tutupnya jam 5. Berarti Pokoknya jam 5 terakhir reservasi. kalau datang ke sini langsung berarti bisa. Satu saya cuma nek janjian kan kadang nek ada orang atau tidaknya nih Mbak. Ini wonten. Tapi untuk spa itu kan harus reservasi. Hirup nak hirup. Hirup. Sedot, sedot, sedot. Celana, celana. Bulan.
Kenalan. Bubu tuh namanya. Oh iya. Cium. Iya. Iya. Wow. Iya tuh. Bentar, bentar. Aduh, badan, badan. Rambutku bergetar. Rambutku bergetar. Rambutnya copot. Rambutnya cacat. Kenapa, Tom? Kenapa? Tapi satu. Kasih satu. Itu dong. Iya. Ini semutnya diputar dulu. Joget ah. Mau diputar kan? Seorang kapiten pedang panjang ses. Dok dok dok. Aku seorang kapiten dan seorang kapiten dan nyai pedang panjang langsung. Rok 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 tok tok tok. Kapiten macam mana cium. Oh lah dipeluk lah. Oh lah dipeluk lah. Sayang. Cium berpelukan. Peluk semuanya. Adik Batang. Pintar. Pintar ya dek. Gemes. Bunda. Batang sayang mana? Ini apa ini? Saya boleh beli. Mana? Mana? Yang mana? Yang mana? Semuanya. Cium semuanya. Oh. Iya dua. Oh, digendong adik. Bapak gendong. Oh, iya digendong ya. Iya. Haji kamu gendong Haji. Haji di rumah loh. Haji. Tuh, rambutnya copot bu pegang. Kwek. Aduh sakit. Kon, mama satu. Satu mama. Dem. Pelukannya gerung-gerung deh. Lagi penilang le. Peluknya menilang. Mana si buku? Aduh, aku ditendang. Duduk. Sama Jaja. Loh, gak gelem babuk no sampean. Nangis no lele. Nangis no kok emak. Lucu dah. Rambutnya copot lucu dah. Samen sini le. Di pangku tante ya. Di pangku tante. Ya. Di pangku mama, pangku tante. Bangun nih. Nyangkut Sampai enggak enak panas sih, lagi panas. Ini panas. Hangat.
Bener barang kali. Kakimu itu. Jatuh tuh nanti panas ya kan? Air senamnya air putih ya mbak. Nggih. Sebentar. Duh, hangat kok. Duh, habis ini enggak usah mandi, enggak apa-apa. Oh, boten. Dipangku-tangku lihatan. Loh, itu ada apa itu? Temboknya tante gambar apa itu, Le? Mau. Sungai ya?